Níl de rá agat de gás na Forainmneacha Réamhfhoclacha ach iad a ólam. Brenn muid go sciopí orthú inis. Agam, agat, ege, eci, againn, agah, acu. Oram, ort, orthaí, orin, oribh, orthú. Asam, asat, as, asti, asin, asibh, astú. Chogam, chogat, chuige, chuci, chugainn, chugibh, chucú. Díam, díat, de, dín, díomh, díobh. Dum, dit, dó, de, dúin, díobh, dóibh. Fum, fut, fuí, fuhí, fuin, fuibh, fuhu. Unam, unat, an, inti, unin, unibh, untu. Adrin, adribh, atarhu. Liom, lat, leis, lei, lin, liv, leo. Uim, uat, ua, uhi, uin, uibh, uha. Roam, rot, rive, rumpui, roin, roibh, rumpu. Haram, harat, harish, harshte, harin, hariv, harstu. Triam, tríd, tríd, tríthe, trín, tríomh, tríthú. Nuair bhéh na Forainmneacha sin fad ólas agat, sin aibis mu a bhééis agat ná iad úsáid sa chomhthéacs ceart. Tagann sé sin le cleachta ach brenn muid inis chúpla sampla a bhain le chuid na cín a lúmar níos luaithe. Tású le gorma aici, tá fíoc le deasa aige, tá Frankie Schwa acu, tá áthas oribh, tá grúig ionair, hepar hí sa scrúdú. Lig sí bécastí, tá siad brodú lasam, bainach get asam. Chur me teex chuci, siad an leir sin thugam le do thuil. Tá ma anhuíocht díot, díomhar me de cá na chunig si é. Rinne si gardum, fanna me de, chur sé gcuimhne dom gran cheolchorm siúl íche sin. Fágam me an cinne sin fú tain, rinne siad garán fúm, tá si imníoch faoi. Tá fé an cheolinti, ní leon docharán. Rhain siad an targad atarthú, níl ach blian atarthú, bhí mar caint adran hain. Hathad an scunáin leo, darí go mailam sa scrúdú, bhfuil mé leis sin é. Níl an targad uha, braham wem gomórí, fuair mé litir uhi. Chur sé an altaróm, tá turas fad a rót. Dead mo cleachta beag anis ar na rialacha seo. Tá súla gurma ag móide é. Ege. Tá grúig ad a ghubh móide iad. Orthú. Hep móide mé sa scrúdú. Oram. Chur mé litir chuig móide é. Chuige. Táim brodúil as móide sibh. Asibh. Fanna si do móide mé. Dum. Darí le móide mé sa scrúdú. Liom. Hahan an leabhar le móide sé. Leis. Tá gaige bhá ag móide iad. Acu. Tá ma anmhuíocht de móide tú a bhríd. Díot.